Гьединго цоги хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «أتدرون من المفلس؟» Нужеда харкӀасав, харцинав, ай банкроталде ккарав чи щивали лъалищ дила? АсхӀабзабац абулеб буго: «المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع». Харцинав чи жиндец рикӀкӀунилха, я Аллагьасул Расул, гӀарац-меседги къайи-матахӀги гьечӀев чи. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀенекке, диналъул вацал: «إن المفلس من أمتي». ХӀакълъунго жиндир умматалдаса харцинав, банкроталде ккарав чи вугила, «يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة». Метер къиямасеб къоялъ жив вачӀине вугев Аллагьасда цеве вахъун чӀезе, какги бан букӀун, кӀалги ккун букӀун, закагӀатги кьун букӀун, «ويأتي قد شتم هذا», цояв какун вукӀинила гьес, «وقذف هذا», цогиясда бугьтан лъун букӀинила гьес, «وأكل مال هذا», цогиясул боцӀи ккун букӀинила гьес, «وسفك دم هذا», цогиясул битӀун букӀинила гьес, «وضرب هذا», цогиясда кьабун букӀинила гьес. «فيعطى هذا من حسناته», гьав цоясе кьолила гьасул лъикӀлъиялдаса босун лъикӀлъи. «وهذا من حسناته», дов цоясеги кьолила гьас жинда тӀад зулму гьабурасе гьасул лъикӀлъабаздаса босун лъикӀлъи. «فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه». Гьасул лъикӀлъалаби лъугӀун хадудила, жиндицго гьабураб зулму бецӀун гӀадамазие кьезе, гъузул мунагьал росги росун, гъузул мунагьал рехизугил гьасие. «ثم طرح في النار». Цинги дила гьев, гьеб сабаблъун Аллагьаса жужахӀалъул цӀадав рехулила. Гьаб, диналъул вацал, аяталги хӀадисалги гьал магӀнабиги нилъер бичӀчӀиз кколеб жо буго, диналъул вацал. Гьаб, диналъул вацал, нилъ жиндаса цӀуниз кколеб жо буго. Щай? Щай гурони, метер къиямасеб къоялъ нилъ Аллагьасда цере рахъун чӀараб мехалъ, диналъул вацал, Аллагьас нилъер Къуръаналда бицараб гӀадин: «فما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع». Къиямасеб къоялъ зулмучагӀазе гьудул-гьалмагъги, гьезаса гӀазаб борхизе кӀолев, гьезие шапагӀат гьабулев щивниги вукӀунарин бицунеб буго. Гьеб къо бачӀиналде, нилъец жакъ, диналъул вацал, къиямасеб къо бачӀиналдего, дуниялалда нилъ рукӀадго, нилъеца зулму гьабуралщинал чагӀи аслунаризе ккола.